Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Tere tulemast vaatama ja kuulama saadet Räägime asjast. Me oleme jätkuvalt eetris Lõuna-Eestis, Ring FM'is, Ruut FM'is, Kuressaare pereraadios saab meid kuulata mitte pühapäeval, vaid esmaspäeva õhtul. Ja kõik teised, kes raadiost meid kuulata ei saa, peavad vaatama meid kas Facebookist, Räägime asjast leheküljelt või YouTube'ist, Räägime asjast kanalilt või X-ist, minu kanalilt ja loomulikult Mardi ja minu Facebookist. Ja täna on meil selline teistsugune saade. Mart, vaene mees on ka saanud kuskilt endale gripi külge ja teeb meiega sutsu telefoni teel. Ja siis meil on ülejäänud saade koosneb huvitavatest saatekülalistest. Esimene saatekülaline on meil Rain Epler, meie fraktsiooni liige ja Eesti kõige parem energeetikaspetsialist. Vähemalt kõige tervemõistuslikum. Ja me räägime loomulikult sellest Suti ilmatust valest, mille kohaselt Eestis on võimalik päikest tuult toota niimoodi, et elekter läheb muudkui odavamaks. Ja tema teine ilmatu vale oli see, et Eestis on odavam elekter kui Soomes. Mis see asi tegelikult on, seda proovime lahti rääkida. Teine teema on meil esmaspäeval oli Riigikogu erikomisjonis plaanis e-valimiste pettuse lahkamine. Koalitsioonisaadikud hääletasid päevakorra maha, nii et koosolek justkui jäi ära ja Riigikogu kantselei siis nii-öelda ametnikud keerasid kohe kinni ka teleülekande, aga arutelu seal ometi toimus ja arutelu oli õõvastavalt paljastav. Meil on massiline e-valimiste pettus, minu meelest paljastub iga päevaga aina rohkem ja aina karmimalt. Me võtame telefoniühenduse siis Märt Põderiga, kes on e-valimiste pettust meil siin üritanud paljastada juba mõnda aega. Ja kolmandaks teemaks võtame Mardi telefonile, me räägime immigratsioonist, ka immigratsiooni teema oli meil saates, oli meil Riigikogu saalis. Kolmapäeval Eestit kavatsetakse üle ujutada odav tööjõuga venekeelsetest riikidest või endistest Nõukogude Liidu osadest. Ja sealt teeme sujuva ülemineku ja räägime uuesti valimistest, aga seekord siis Ameerika kontekstis. Ameerikas viis FBI läbiotsimise Georgias Fultoni maakonnas, kus toimus 2020. aasta presidendi valimistel üks räigemaid võltsimisi. Kogu 2020. aasta valimisvõltsimiste lugu hakkab paljastuma ja hakkab kriminaalkorras paljastuma ja ma arvan, et sellel on otsesed seosed ka meiega, Eestiga. Aga lähme Raini juurde. Sina olid ka haige, meil on terve fraktsioon haige ja lisaks sellele fraktsiooni nõunikud kõik haiged, et siin hoiame siin rinnet väga hõredate ridadega, aga nii et kolmapäeval sind ei olnud meil menetluses kohal, aga teemaga oled sa kursis. Mida me siis nägime? Sutt tuli pulti eelnõuga, mille siis ütleme selline müügilugu on, et me aitame ettevõtjatel tulla toime kõrgete energiahindadega ja selle jaoks loome riigieelarvest skeemi, mille kaudu me anname siis osadele suurtarbijatele, kelle elektrikulu või energiakulu on aastas väga suur, anname soodustust või maksame kinni, sisuliselt subsideerime jälle suurtootjaid ja see aitab Eestis eksporti, aitab luua kõrgepalgalisi töökohti, aitab maksutulu. No millised ilusaid muinasjutte meil räägitakse. Plus loomulikult aitab mitmekesistada meie energiaturgu. Sest et kui me nüüd skeemi sisse vaatame, siis skeem iseenesest on radikaalselt korruptiivne ja ütleme siis Eesti energiamaastiku veel hullemaks tegev. Et skeem näeb välja siis niimoodi, et riigi eelarvest, täpsemalt siis sellel aastal riigi valitsuse reservist, mis ei ole absoluutselt normaalne koht, kust raha võetakse 9 miljonit, antakse ettevõtetele, mille on ennem kindlaks määranud valitsus ise. Nemad valivad välja, kes need ettevõtted on. See on põhimõtteliselt, ma ütleks niimoodi, et võiks ju arvata, et lakke vaatamise pealt, aga tõenäoliselt siiski sõbrad ja rahakotti vaatamise pealt, et kes kellele mingisuguseid soodukaid teeb või kilekotiga raha tassib. Ja need ettevõtted omakorda peavad sõlmima lepinguid, energia tarnimise lepinguid, energia ostmise lepinguid siis päikese ja tuulemeestega ja andma selle raha tegelikult edasi päikese ja tuulemeestele. Ehk siis tegelikult võetakse riigieelarvest raha, räägitakse, kuidas me toetame ettevõtlust, aga tegelikult ettevõtjad annavad raha edasi päikese ja tuulemeestele. Päikese ja tuulemeeste äri on ju reformierakondlaste äri suures osas. Seal on ka sotside, palju sotse on seal sees, aga see ütleme, see on see rohepesu šarlatanid.
ja noh, ja siis käratas mulle Sutt, vabandust, ei ole siuke kärataja mees, aga noh, oma sellise võltsi naeratusega ütles, et aga teil ei ole ju lahendusi. Mis teie lahendused siis on? Ja ma siis lugesin talle ette aastal 2021 septembrikuus kogunes Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna volikogu ja võttis vastu volikogu avalduse, kus ta pani kirja, siis energiakriis alles algas, just algas. Siis ei olnud veel Ukraina sõda, mitte midagi. Alles hakkasid elektrihinnad kerima. Lugesime lahendused ette, eks ole. CO2 komponent tuleb välja võtta hinnast. Börsisüsteem kas täielikult ümber teha või sellest lihtsalt välja astuda, sest börs on tegelikult teenib ainult spekulante. Siis kõik need riiklikud lõivud ja maksud, mis teevad eelkõige põlevkivi eriti kalliks, tuleb kas tühistada või ära kaotada. Ja Eesti Energiale kui 100% riigile kuuluval ettevõttele tuleb anda korraldus toota massiliselt põlevkivist elektrit, et turul oleks ülepakkumine. Praegu ju meelega vähendatakse kogu aeg elektripakkumist Eesti Energiast, see tekitab turul puudujääki ehk defitsiiti. Defitsiit ajab hinna kõrgeks ja kõrge hinnaga teenivad kõik raha. Nii et need on need lahendused, ega see mingi raketiteadust ei ole. No Sutt seletas sinna juurde veel, et Eestis on odavam elekter kui Soomes. Oled märganud või? Ja seda ta seletas juba siis, kui ta seda energiamajanduse arengukava siin aasta lõpus tutvustas, et on terve hulk ja ma ausalt öeldes, see oli nii loll jutt, kui sa vaatad igapäevaselt seda elektrihindasid meil ja Soomes, et ma ei ole isegi kaevunud sinna, et mis matemaatilisi nippe Sutt on teinud, et toetada oma sõnumit, just kui Eestis on elektrihind odavam kui Soomes. Nii et jah, see on rumal jutt, seda me kõik teame. See on valelik jutt, see ei ole rumal, see on spetsiifiliselt välja valitud. Ma nagu üritasin ka aru saada, et kuda ta jõuab tulemuseni, et Eestis ja Soomes on elektrihind nagu, tegelikult sisulist ka tema numbrite järgi võrdsed. Üks oli 12,6, teine oli 12,9, aga näe, Eestis siis on mõni sent odavam. Tegelikult saab ta selle spetsiifilise hinna koha, kui ta võtab väga konkreetse ajaraami ehk 24. aasta ja võtab väga konkreetse elektritarbija sektori ehk siis börsivälise lepingulise eratarbija. Aga see ei ole elektri kogu hind, Ja tegelikult see, millest sa rääkisid nüüd sellest möödunud nädala eelnõust, et kõik see ettevõtete toetamise, suurtarbimise toetamise jutt, tegelikult on ikkagi subsiidiumiskeemiga tegemist. Ja nagu sa ütlesid, siis sellel aastal plaanitakse valitsuse reservist võtta 9 miljonit. Samal ajal on teada, et Reformierakond kõvasti surub seda, et ikkagi tuuleparkide jaoks teha nii-öelda vähem pakkumine, mis jällegi lihtsas keeles öeldes on, et panna turule subsiidiumiskeem just juhuenergeetika ostmiseks. Ja ma olen nõus sellega, et see ju tegelikult, ütleme, see lugu läheb tagasi Kaja Kallase juurde, kes teatavasti on väga tugevasti olnud seotud tuuleenergeetikaga ja ma ei usu, et need seosed Reformierakonnal kuidagi katkenud on, nad on lihtsalt täna varjatumad ja tõepoolest sotsid ka ju, eks ole, suruvad seda tuuleenergiat ja see sama, et Sutt ütleb, et meil plaani ei ole, selle sama energiamajanduse arengukava ettekande puhul ma ise puldist mitte ainult ei kritiseerinud arengukava, vaid väga selgelt ütlesin ka, mis see plaan on ja ma ei väsi seda rõhutamast. Eesti on harukordses situatsioonis väike riik, maailmas ainulaadne, kellel on oma energeetiline ressurss põlevkivi näol olemas. Ja ka põlevkivijaamad. Ja ka jaamad ja ka teadmine. See ressurss on võimalik elektriks teha. Ja ka teadmine Tehnikaülikoolis kuidas põlevkivi maa seest kätte saada ja kuidas tast elekter teha. Nii et miks seda ise suretatakse? Võib öelda, et jääb arusaamatuks, aga ma olen tegelikult viimasel ajal ikkagi öelnud seda, et on 2 varianti, et kas minister on loll või minister on pätt. Ja ma julgen arvata, et Sutt ei ole loll. Järelikult jääb sõelale see teine variant, et teadlikult töötatakse Eesti riigi huvidele vastu. Nii et
me siin näeme uudistest aeg-ajalt, millega tegelevad meie uurimisorganid, aga tegelikult arvestades seda, kui oluline on energeetika kogu riigi ja tema majanduse toimimise jaoks, tuleks sinna kõva fookus panna ja aru saada, et miks töötatakse riigi huvidele vastu. Ja selle juhuenergeetika kõrval käib meil see gaasijaamade ehitamise jutt, et kõige kiirem on ehitada ja odav ja soodne ja puhas ja kõik muu, siis taas kord. Tõepoolest, gaasijaama on kiire ja lihtne ehitada, neid ehitatakse maailmas palju. Täna muidugi on jõudnud kätte situatsioon, kus järjekord gaasiturbiinide ja gaasijaamade tootjate juures on juba veninud pikaks, sellepärast, et kui me vaatame seda näiteks, mis toimub USAs, aga ka mujal maailmas, gaasivarusid on leitud üüratuid ja gaasi kasutus läheb ülesse. Ameeriklased hakkavad gaasi aina rohkem kasutama ka muuseas andmekeskuste energiaga varustamiseks ja see on tekitanud tohutu nõudluse. Nüüd, mis puudutab seda puhtust võrreldes põlevkiviga, siis kui nad tuleksid nii-öelda piltlikult öeldes kõrvuti august maa seest välja, siis võiks tõepoolest öelda, et gaas on puhtam, selles mõttes ta põlebki puhtamalt, ta on väga kvaliteetne fossiilkütus, aga Eesti puhul tuleb see gaas siis kas USAst või tuleb Katarist või kuskilt mujalt kaugelt. Varsti tuleb jälle Venemaalt. Ja ärme unustaks, et üks, kes on Euroopat pikalt varustanud, on Venemaa, aga see tähendab seda, et teda tuleb transportida, seal on geopoliitilised riskid. Kui täna mõelda maailma olukorrale ja siis mõelda, et laevadega tuleva kütusest oleks Eesti sõltuv oma energiavarustuses, ei tundu mõistlik perspektiiv, aga kui sa kogu selle tarneahela, selle gaasi veeldamise, transpordi, taas gaasistamise nii-öelda heitmed nendele inimestele, kes selle heitme pärast muretsevad ja sutt käib rääkimas, kui puhas on gaas. Kui sa need sinna juurde paned, siis ta on põlevkiviga võrdne. Või vaata, et põlevkivi on puhtam, nii et see puhtus jutt. Meie sellepärast ei muretse, aga lihtsalt, et on ju terve rida eriti noori inimesi, kes on, kuidas ma ütlen, stressi aetud kogu selle kliimahüsteeriaga ja eks siis sutt adresseerib ilmselt seda seltskonda, öeldes, et gaas on maru puhas. Tegelikult ei ole. Kõik noored inimesed, kes te muretsete selle heitme pärast, tehke see arvutus läbi. Ja näete, et põlevkivi on väga hea ja ka gaasiga võrdselt puhas energiaallikas. No mida ta ei räägi meile, kogu suti arvutus on valelik, aga nüüd on ta nagu adapteerunud või reageerinud sellele, et ta ei saa öelda, et meil ei ole lahendust, sest et talle on seda lahendust korduvalt, teda ninapidi sinna sisse pistetud. Ja nüüd on tema siis vastav uus retooriline, et me tahame ajas tagasi minna Hruštšovi aega. Me tahame nõukogude aega tagasi ajas minna, sellepärast, et meie tahame ehitada neid suuri põlevkivi või uuesti käima panna, sest et võib-olla ei olegi juurde vaja ehitada. Narvas on jätkuvalt olevas katlaid, nad küll on usinasti neid demonteerinud ja lasknud rooste minna, aga need saab korda teha siiski oluliselt väiksema raha eest, kui on tuulikute ehitamine. Tuulikute ehitamine on omakorda palju kallim, kui on gaasijaama ehitamine ja eluiga on palju lühem. Tuulikutel loomulikult ja need, selles mõttes kapitalikulu on hoopis suurem ja see kapitalikulu tuleb ju tootmise aja jooksul tagasi teenida. Nii et need esialgu ei oleks minu meelest mina ei tea, kus ta võtab, et me tahame teist Auveret veel juurde ehitada, et meie ei ole sellest praegu küll rääkinud, mina olen rääkinud ja sina oled ka rääkinud sellest, et vanad katlad käima uuesti panna. Ja mis siis, et need vanad katlad ehitati 60-ndatel või ka osad ehitati natuke hiljem. Kui nad ära renoveerida, nad töötavad veel 60 aastat, 70 aastat, eks ole, ja seal on väiksem kapitalikulu. Aga kui jutt tuleb sellest, et me tahame nõukogude nostalgiast räägime, siis nõukogude nostalgia. Täieliku kolhoosi korda ehitab meile sutt ja Reformierakond. Kogu see nende energiamajandus on plaani ja subsiidiumi majandus. Limiidid, kvoodid, subsiidiumid. Et nii ja nii palju, mis sa rääkisid vähempakkumist. Vähempakkumine on ju puhas plaanimajandus. Meie riik ostab nii palju, niisuguse hinnaga, eks ole. Siis põlevkivit riik ei luba müüa, nii palju paneb talle trahvid peale, paneb talle mingid keskkonnanõuded, maksud ette, eks ole. Kõik on plaanimajandus. Ja siis tegelikult, mis selle kõik kinni maksab, selle maksumaksja ja tarbija maksab selle kõik kinni. Et kui sa teed siis nendele suurtootjatele, kelle reformierakondlased välja valivad, need ja need meile meeldivad suurtootjad. Need saavad siis riigikassast raha
siis see on subsiidiumi tegemine välja valitutele ja see raha võetakse kõikidelt teistelt. Võetakse väiketarbijatelt, võetakse teistelt sektoritelt, võetakse kodustelt tarbijatelt. See on puhas kommunism või sotsialism. Partei Keskkomitee jagab. Ja partei Keskkomitee jagab selle ära, et kes saab ja kellelt võetakse. Et see on, võt, sutt on see, kes tahab meile teha kolhoosi korda tagasi. Ja siin on tegelikult mitu asja. No esiteks see võrdlus Hruštšovi ajaga, see on see Reformierakonna ära leierdatud plaat, et kui sa valitsuse seisukohaga ei nõustu, siis sa oled putinist. No, minu arust on see nii lame jutt ja mulle tundub, et ka inimesed kuigi tõsiselt seda juttu ei võtta. Nüüd teine asi, mis puudutab, ja sa ka ennem mainisid, eks ole, börsi, mis puudutab kogu seda ma ei tea, turumajanduse mängimist energeetikasektoris, siis tegelikult maailmas aina kõvemini kostavad hääled ja kui mina kipun nendega nõustuma, kes ütlevad, et energeetikas see ei toimi ja me ei peaks vaatama energeetikasektoris seda, et üksikud ettevõtjad saavad seal ülikasumlikult toimetada, sest ühiskonna kulu läbi selle läheb ülesse, kui me korjame maksu, maksame subsiidiumi ja siis keegi on justkui teeb hästi kasumlikult äri. Nii et see, et võrgud ja energia tootmine on lahus ja siis veel turul mängitakse börsi, mis on tegelikult väga altis manipulatsioonidele ja nii edasi, et väga mõistlik oleks energeetikasse suhtuda kui sellisesse baasvajandusse, mis on vajalik ära lahendada kvaliteetselt, et sul ülejäänud riik ja majandus saaks õitseda. Nii et mina ütleks, et Eesti 2018 oli viimane aasta, kus me eksportisime elektrienergiat ja siis me eksportisime seda niimoodi, et me saime selle eest ka raha. Nüüd, mida Sutt tahab teha? Sutt tahab ehitada juhuenergia tootmist subsiidiumide toel, mis toob kaasa selle, et kui on tuuline ilm või päikeseline ilm, siis meil ongi elektrienergiat üle ja siis me tõepoolest peame seda eksportima, sest meil pole teda kuskile panna. Raha me selle eest siis ei saa. Me kas maksame peale või ütleme, positiivne stsenaarium on see, et saame nulliga ta ära anda. Nii et eksport ei ole asi iseeneses, ekspordi mõte võiks olla tulu teenimine. Aga see töötab täpselt samamoodi ka vastupidi, et kui me täna impordime, siis me impordime loomulikult. Ekspordivõime on meil siis, kui hinnad on kõige madalamad ja importima me peame siis, kui hinnad on kõige külmal talvepäeval tuule vaiksel. Selles mõttes, et kogu see jutt sellest, et me oleme teistega ühendatud ja siin on ühtne turg, see kõik on täielik vale. Tähendab, me võimegi olla teistega ühendatud ja see turg ongi, aga see turg on ehitatud niimoodi, et siis, kui me müüa saame me ainult siis, kui raha ei saa ja ostma peame me siis, kui on kõige kallim. Just, ja seda tegelikult tahetakse süvendada ja ma saan aru, et kõik inimesed ei peagi olema energeetika eksperdid ja igasuguste arvutustega tegelema ja ei olegi vaja tegeleda. Lihtsa Google ja vaata elektriarvet või lihtsa Google'i otsinguga. Otsi välja riigid, kus on kõige suurem osakaal juhu energial, Taani, Saksamaa, Suurbritannia. Ja siis vaata, otsi järgmise Google'i otsinguga elektrihindade edetabel ja sa näed, et see korrelatsioon on väga üks-ühene. Nii et kõik see jutt, et meie nüüd Eestis teeme samamoodi nagu taanlased, aga meil tulemus on erinev taanlastest. Ei ole kuigi tõsiselt. Kusjuures siin on, vaata, kui ta hakkas meile rääkima sellest Soome hinnast ja suutis sirge näoga rääkida, et Eestis on odavam kui Soomes ja siis tuli välja, et see oli 0,00 midagi odavam. Aga mõtleme korra Eesti ja Soome ostujõu peale, elatustaseme peale, Soome ja Eesti palkade ja pensionite peale, et Soomes palgad, kui ma õigesti mäletan, 2,5 korda kõrgemad vähemalt, eks ole, pensionid üle 2 korra kõrgemad kui Eestis. Ja siis, kui meil on sama hind, siis ostujõuga võrreldes meil on isegi, kui see hinnanumber on sama, on meil elekter 2,5 korda kallim. See on selline statistikaga manipuleerimine, mis on täpselt jälle kolhoosi ajast pärit. Nemad on kolhoosi ajast, Hruštšovi ajast pärit, Brežnevi ajast pärit oma jutuga. Ja kusjuures sellel hallil nõukogude ajal oli Eestis väga palju inimesi, kes kuidas ma ütlen, püüdsid petta suurt süsteemi, et Eestis läheks elu paremaks. Olgu see energeetikas või siin mingite suurte infrastruktuuri objektide ehituses või ka näiteks metsanduses, siis täna juhivad Eestit inimesed, kes igapäevaselt oma tegevusega kahjustavad Eestit. Ja Sutt on selles mõttes hea näide, et mitte ainult energeetika, vaid kui me vaatame ka Eesti
ühte kõige olulisemat majandussektorit metsandust, siis ka seda sutt suretab samal ajal, kui ta energeetikasüsteemi lõhub, nii et veel kord kutsun üles jõuametkondi tõsiselt sisse vaatama sellesse, millega Reformierakond kusjuures iga kord, kui ma räägin elektri hinnast või kui me räägime elektri hinnast, siis inimesed juhivad mu tähelepanu ja neil on alati õigus ja see on õiglaselt vähe tähelepanu saab, on ka võrguhinnad. Et me räägime väga palju elektri hinnast, aga see, mida lõpuks inimene arve peal maksab, on ju kogu summa ja 2/3 sellest kogu summast ei ole mitte elektri hind, vaid kõik muud tasud ja neid tasusid teeb sutt kogu aeg juurde. See sama stabiliseerimistasu, mis nüüd tuli, see on ju sellepärast, et meil on palju tuult ja päikest tulnud, nad kogu aeg kiitlevad, et oi, eelmisel aastal juba, ma ei mäleta, mis see protsent oli, mingil perioodil peaaegu pool meie elektri tootmisest tuligi tuulest ja päikesest. See on väga halb, see on väga halb. Sest et see ongi see, mis toob meile selle stabiliseerimiskulu. See on stabiliseerimiskulu, muide peab katma, eks ole, põlevkivijaam ja põlevkivijaam omakorda, eks ole, tegelikult kannab seda kulu ja selle võrra on tal raskem turule pääseda. Nii et see nagu kõik on tagurpidi tehtud, et suretada välja meie põlevkivielektrit ja siis hoida püsti. Ja tänasel päeval enam ju isegi subsiidiumitega päike ja tuul turule ei pääse. Pidevalt on periood, kus päike ja tuul isegi subsiidiumitega on liiga kallis ja turule ei pääse. See on üks pool ja siis jällegi teine pool, mida rohkem sa seda üle investeerid sinna, mida rohkem sa neid võimsusi ehitad, siis seda rohkem ta sööb nende ettevõtete enda tegelikult äriplaani sisse. Siis ongi nii, et on päikeseline ilm, kui nad justkui saaks toota, aga siis on hind 0. Ja siis, aga raha on vaja ju teenida ja siis tulebki minna valitsuse reservfondi kallale, mõelda välja skeemi, mida sa nimetad ettevõtete, suurtootjate toetamiseks, aga mis tegelikult on läbi nende taas juhuenergeetika subsideerimine. Ja süsteemi kulu kogu aeg kasvab. Just, ja see süsteemi kulu maandub suures osas võrgukulu peale, sellepärast, et jätame kõrvale kõik need otsetoetused, mida nad annavad selle sama eelnõuga, mis oli eelmisel nädalal ja kõik need nii-öelda müügiskeemid, aga siis on veel võrgutasu. Sellepärast, et võrku on vaja kogu aeg oluliselt välja ehitada. Kui me teeks ainult võtaks oma elektri Narvast põhiliselt, siis see võrk ehitati välja Vene ajal juba. Seda ei ole vaja juurde. Hoiad oma alajaamasid ja tänapäeval uuendada ja hoida, aga mitte sellist massiivselt. Praegu on vaja uusi alajaamasid, uusi stabilisaatoreid, uusi siis võimsamaid liine uutesse kohtadesse. Väga hea näide, miks meil läks ära Soome kaabel? Mõlemad. Sest et akujaamad on Eestis ja need akujaamad on sellised, et nad lõhkusid põhimõtteliselt võrgu ära. Ja sutt jälle tuleb meile pulti, ütleb, oi, me hakkame ehitama akujaamasid, see teeb jälle elektri odavamaks, ei tee elektrit odavamaks, see teeb võrgu kallimaks ja võtab meil Soomest odava elektri ostmise võimaluse ära. Kogu see skeem on pättus. Nii et selles mõttes ja ma ei tea, kui keegi usub teda, siis ta peaks panema pea jääauku korraks ja natuke raputama, et tule mõistusele. Või siis nagu soovitas omaaegne Reformierakondast peaminister, et ikkagi fooliumimütsikese pähe panema, et süti jutt läbi ei tuleks. Nii, Rain, sinuga sai elektrist rääkida väga tore, oli täname saatesse tulemast ja ikka jätkame võitlust. Raadiosaade Räägime asjast. Jätkame saadet, meil on nüüd telefoniühendus Märt Põderiga. Märt Põder on MTÜ Ausad valimised, juhatuse liige ja siis e-valimiste selline, kuidas me ütleme, süstemaatiline vaatleja olnud aastaid juba ja e-valimiste problemaatikaga päris palju vaielnud nii valimiskomisjoniga kui Riigikohtuga ja miks me selle teema üles võtsime? Esmaspäeval oli Riigikogus plaanis erikomisjonis e-valimiste teemaline arutelu jälle, kuhu olid kutsutud siis Tarvo Treier, kes on TalTechi teadlane ja kes on teinud uurimuse selle e-valimiste nõrkuste kohta ja avastanud, et see on auklik nagu Šveitsi juust. Ja seal olid ka siis ausatest valimistest Märt Põder ja Indrek Lees ja Aarne Koitmäe valimiskomisjonist oli tulnud siis enda poolseid selgitusi andma ja e-valimiste süsteemi kaitsma. Aga juhtus niimoodi, et koalitsioonisaadikud, kes seal olid siis Irja Lutsar, Stig Rästa ja Eerik-Niiles Kross ja muidugi ka Riina Sikkut sotsidest, kes ei tea veel, et ta on opositsioonisaadik, hääletasid maha päevakorra ning komisjoni koosolek jäi ära sisuliselt ja kuigi siis arutelu tegelikult seal jätkus ja arutelu käis, aga kiiremas korras anti Riigikogu kuskilt kõrgemalt korruselt anti korraldus selle komisjoni
istungi teleülekanne või YouTube ülekanne ka kinni keerata, et jumala eest ilma rahvas ei näeks ja ei kuuleks, mis seal siis arutati. Aga Märt Põder oli kohal, Märt Põder on meil nüüd telefoni teel ja Märt saab meile rääkida lühidalt, mis seal juhtus ja saab ka rääkida sellest, mis pärast juhtus. Tere jah, et see, mis juhtus, oli väga detailne ja juba praegu vist, kes seal tegelikult kohal olid, seal olid osad liikmed haiged ja siis olid asendusliikmed sinna saadetud ja minu meelest Riina Sikkut ei olnud kohal. Reformierakonna poolt olid hoopis Jüri Jaanson ja Anti Haugas ja nii edasi ja koalitsiooni häältega tõesti see koosolek hääletati maha, aga siis ma saan aru, et oma rolli mängis see puuduv Riina Sikkut sotsidest seal. Ja siis selle koosolekut ennast nagu selle toimumist takistanud, et need, kes kohale jäid, nendele siis see Tehnikaülikooli teadur Tarvo Treier siis pidas ettekande nendest rünnetest, mida ta dokumenteeris, mis olid siis võimalikud KOV-valimiste ajal ja mida siis see Tarvo Treier arvas, et valimisteenistus siis parandab tegelikult KOV-valimisteks pigem ära, sest ta oma selles teadustöös oli seda siis niimoodi kirjeldanud, et ta edastas selle info ja selle jaoks, et seda saaks arvestada KOV-valimiste korralduses. Ja seda siis valimiste korraldaja ei teinud, ei parandanud ja seda me siis seal nagu arutasimegi, et miks ei parandanud, kas need puudused olid teada valimisteenistusele, millal nad said teada, keda nad informeerisid, kas nad informeerisid valimiskomisjoni, kas nad informeerisid audiitorit, kas nad informeerisid avalikkust, millal, millest täpselt. Ma korra segan siia vahele, et Tarvo Treier tegi tööd selle jaoks, et aidata valimiskomisjonil siis tuvastada ohtusid või riske, et tema eesmärk on, ütleme siis vähemalt ülesande püstituse mõttes on see, et teha siis rünnakud vähem võimalikuks või vähem tõenäoliseks. Eelmise aasta veebruaris saatis ta esimesed hoiatused valimiskomisjonile ja eelmise aasta juulis saatis ta siis täis analüüsi, matemaatilised võrrandid ja kõik selle nii-öelda augud, mis valimissüsteemis olid, saatis valimiskomisjonile ja valimiskomisjon koha peal kinnitas, et jah, saime kätte ja mitte midagi ei teinud. Ja mis on minu meelest eriti skandaalne nüüd on see, et valimiskomisjon teab, et valimissüsteem on täielikult rünnatav ja kellelegi mitte midagi ei ütle ja ise ka mitte midagi ei tee. Aga mis tuli minu meelest, võib-olla sa saad seda põhjalikumalt kirjeldada välja, on see, et valimiskomisjonile anti sisuliselt spikker ette, kuidas valimistel hääli muuta, võltsida, kustutada nii edasi. Kusjuures üks asi, mis seal veel, mida minu meelest on vaja eraldi välja tuua ja rõhutada, on see, et ta näitas ära ka võimalused, kuidas on võimalik häälte manipuleerimine või häälte muutmine või häälte võltsimine niimoodi, et audiitorprogramm seda ei näe. Jah, et küsimus ongi selles, et kas audiitorit üldse informeeriti nendest rünnetest. Ütleme, see ajalugu on keeruline, sest Treieril on tegelikult 2 uurimustööd. Üks oli juba 2024, mille tulemusel öeldi, et kõik tehti juba korda. Ja see teavitus, et kõik tehti korda, oli siis juba varem 5. veebruaril 2025. Aga siis Treier 2 nädalat hiljem, siis 18. veebruaril saatis teate, et tegelikult on 37 niisugust ründestsenaariumit, mida tuleks käsitleda. Et nendest, mida siis just oli valimisteenistus teada andnud oma siis teavituses, et kõik on turvaline ja teadlastega koostöös on kõik juba korda tehtud, et see ei pea paika. Et selles mõttes jah, aga küsimus siis audiitoriga seoses on see, et kuna valimisteenistus teadis nendest 37 ründest, millest siis kõik võib-olla ei õnnestu tingimata, aga enamik on sellised päris ründed, mida siis on demonstreerinud teadlane siis eksperimentaalselt tegeliku siis selle hääletussüsteemi abil, mida ta siis oma laboris pani käima. Et valimisteenistus oleks saanud neid ründeid kasutada ja kui audiitor nendest rünnetest ei teadnud, siis ta ei teadnud, et kontrollida, et kas valimisteenistus siis nagu kasutas neid ründeid siis valimistulemuse manipuleerimiseks või mitte. Ja sellise info audiitori eest hoidmine oleks siis nagu, ma ei tea, kriminaalne võib-olla. Et see on võib-olla see kõige intrigeerivam küsimus. Et miks siis valimisteenistus ikkagi neid siis varjas ja kas ta varjas ka audiitori ees. Aga selle jaoks oligi ju kohal Arne Koitmäe, eks ole, valimisteenistuse juht, kes ju pidi seletusi andma seal. No tema seletus oli vastuolulised. Kõigepealt ta ütles, et see info nende rünnete kohta oli avalik ja selle tõttu audiitor pidi olema informeeritud. Ja siis ta pärast muutis oma seisukohta, öeldes, et tegelikult et info ikkagi ei olnud päris avalik, et see tõesti tuli avalikuks alles siis päev pärast KOV-valimiste e-häälte siis hävitamist 8. detsembril, et nad esitasid 9. detsembril siis pressiteate, et selline teadustöö ilmus
ja et nad nüüd tegelevad sellega. Aga jah, et see Koitmäe siis muutis oma seisukohta, ütles, et aga tegelikult me ikkagi saatsime audiitorile mingisuguse meili või midagi, aga ta ei täpsustanud millal ja kuidas. Ja see Indrek Leesi, kes tegelikult siis oli seal ka valimisteenistuse esindaja, mitte meie MTÜ esindaja, et tema siis nagu ütles, et me saatsime ikkagi mingisuguse meili ja see tundus nagu niisugune hädavale, mis siis leiutati, et ikkagi kuidagi anda märku, et audiitor oli kuidagi informeeritud. No. Ja kui nüüd vaadata tegelikult audiitori raportit ja audiitori läbiviidud toimingutest on ka video, valimisteenistuse enda avaldatud video, kus on näha üksikasjalikult, mida audiitor tegi, siis ei audiitori raportis ega selles videos ei ole ühtegi märki sellest, et oleks need 37 ründestsenaariumi läbi käidud ja veendutud, et valimisteenistus neid ei kasutanud. See on nüüd põhiiva, mida minu meelest ka siis Treier rõhutas, eks ole, et põhioht on see, et valimiste korraldaja ise, et mitte välimine rünnak, vaid valimiste korraldaja ise saab muuta hääli. Et see on minu meelest seal selles uuringus ka asi, mida meil, kui me arutame sellest, kas e-valimised on turvalised või mitte, siis täna me oleme jõudnud sinna välja, et kõige suurem oht valimiste aususele on valimiste korraldaja ise. Sest vaatlemine on tehtud praktiliselt võimatuks, audiitor on tehtud pimedaks ja kui ta ei olegi pime, siis ta teadlikult ei vaata neid kohti, mis on ohuks. Ja järele jääb ainult see, et me peame uskuma Arne Koitmäed või Indrek Leesit, kes ütlevad meile, et aga me oleme ausad. Kuigi nad jäävad igal koosolekul, kus neid asju arutatakse vahele kas valedega või mingisuguse eksitusega või ajavad meile seal lihtsalt mingit täielikku iba. Et ei ole mingit põhjust arvata, et valimiste korraldaja on aus. No selles mõttes jah, et siin on kaks eraldi küsimust võib-olla selle Treieri uurimistööga siis, et üks on see, et kas selle uurimistöö järeldusi siis valimisteenistus kirjeldab korrektselt ja ausalt ja asjaolud on õigesti välja toodud. Ja teine küsimus on võib-olla see, et kui nüüd selle Treieri soovitustest lähtuvalt tehtaks mingid parandused, et kas need oleks siis piisavad, et siis see probleem lahendada. Ja minu meelest mõlemale küsimusele on tegelikult vastus ei, et ei Treieri neid uurimistöö järeldusi avalikult ei esitata korrektselt, väidetakse, et need kuidagi ei puutu asjasse, et see on nagu ebavajalik uurimustöö ja et tegelikult kõik oli juba kontrollitud, et audiitor seal ausõna manuaalselt ja automaatselt tegi kontrolle ja kõik need ründed olid välistatud. Aga samal ajal siis öeldakse, et aga me nüüd siis peame tegema parandused, et need oleks välistatud. Ehk siis väga skisofreenilised on ne väited selle uurimustöö järelduste suhtes. Kusjuures minu meelest eraldi küsimus on see, et kui nad veebruaris saavad info, juulis saavad lisainfo, et ründed on võimalikud ja nad ei tee mitte midagi, programmis mitte midagi ei muuda, jätavad kõik need ründeaugud sinna sisse ja siis detsembris, kui valimised on läbi viidud, valimiste siis arhiiv, ehk siis need e-valimiste data on ära kustutatud, siis ütlevad, et näete, et meil siin mingid väiksed mured on, et siis ju tegelikult on küsimus selles, et nad üle poole aasta hoidsid seda asja salajas, et saaks valimised läbi viia niimoodi, nagu nende enda programm ette näeb. Et see on ikkagi, siin me peame minema ka selle Ago Samosoni artiklite juurde, kus ta kirjutas juba ka eelmise aasta veebruaris, ütles, et Eesti e-valimised ei ole turvalised ja kus ta kirjutas siis eelmise aasta detsembris pärast seda selle Treieri info avalikustamist, et nende ründevõimaluste arv või ründevõimaluste võimalus on skandaalne. Ja muidugi Samoson ütleb ka seda, et kui 2025. aastal Tallinna kohalike omavalitsuste valimistel jäi näiteks EKRE Tallinna volikogust välja, puudu jäi 1000 häält, aga e-hääli kustutati 1388 ja seda midagi ei ole sellest kontrollitud ega vaadatud, et kuidas või miks, et vaatlejad seda kontrollida ei saanud, erakond seda kontrollida ei saanud. Me lihtsalt peame uskuma, et siin mingit seost ei ole või et see mingit mõju ei avaldanud meie valimistulemustele. Et see on ikkagi, mina ei ole küll võimeline enam nagu aru saama, kus on need inimesed või kes on need inimesed, kelle meelest meie e-valimised toimivad niimoodi, et me saame valimistulemust uskuda. Aga sa ütlesid, et ka pärast seda koosolekut on siis veel, või on mingisugused sündmused arenenud, et seda kõike hoitakse meil ju teadlikult ja meelega ja kramplikult avalikkuse silme alt väljas, et mis siis veel lisaks meil on siin vaja teada selle kõige kohta?
Noh, selles mõttes, et see pärast seda koosolekut järgmisel päeval siis valimisteenistus avaldas oma niisuguse kommentaari sellele, mis seal toimus ja kuidas siis kõik on tegelikult hästi. Ja siis eks siin taustal on olnud siis arutelu selle üle, kas siis see kommentaar on adekvaatne või mitte ja see ongi nüüd selline, et see on nagu seeriast, et kuna samasugune teade, et e-hääletus on turvaline, avaldati siis 2025 veebruaris, nüüd avaldatakse uuesti, siis neid on järjest avaldatud kogu aeg, aga siis alati on tulnud välja, et ei ole turvaline. Et see Treieri küsimus on keeruline seetõttu, et tema neid avastusi on esitatud mitu korda, et 2024 ta esitas juba ja selle kohta kirjutas Samos on tõepoolest juba 2025. aasta alguses, mille järel siis valimisteenistus ütles, et kõik on lahendamisel lahendatud ja turvaline. Ja nüüd esitati siis uuesti samasugune teade 9. detsembril ja siis selgub, et see ka ei ole lahendatud. Aga selle teate puudus on see, et seal tõepoolest öeldakse, vaikitakse maha see enda roll, et öeldakse, et on mingisugune töötlemisrakendus, mille nagu töökorda ei ole vaidlustatud, aga vaikitakse maha, et tegelikult selle töötlemisrakendust ju Arne Koitmäe ise jooksutabki ja et väidetakse, et on mingisugune turvaline ja võrguühenduseta arvuti, millesse on paigaldatud vastav tarkvara, mis siis taolised ründed, mida Treier kirjeldab, tuvastab. Et see on siis selle valimisteenistuse väide. Aga Treieri väide on just see, et sellist tarkvara pole tehtud. Nii et valimisteenistus otseselt paistab valetavalt selles oma teavituses. Ja kui nüüd rääkida pahavarast, eks ole, siis see töötlemisrakendus antud juhul, siseründe puhul, ise ongi see pahavara, mida tuleks kontrollida. Ja see väide, et pole siis töötlemisrakenduse vigu tuvastatud, on lihtsalt väide, et ausõna me ei muutnud seda töötlemisrakendust, mis jooksis meie arvutis, mida me saime muuta. Ja mida, kas ma õigesti saan ka aru, et seda töötlemisrakendust ka ei kontrollinud audiitor või kontrollis? No seda võib siis, ma ei tea, vaadata nii ja naa, et ta kontrollis, et mingisugune tarkvara paigaldati sinna töötlemisarvutisse ja ta tegi mingid kontrollid selle kohta, kas tarkvara oli korrektne. Et on niisugused pealiskaudsed kontrollid, et vaadatakse, kas seal see tuleb mingisuguselt õigelt plaadilt ja kas seal mingid kontrollsummad on korrektsed. Aga see ei tähenda, et siis see kontroll tagaks, et see töötlemisrakendus ei olnud muudetud. Et see töötlemisrakenduse enda nagu koodi ja seda, et kas see nagu vastab sellele, mis vaja, et ta teeb seda, mida vaja, seda te kontrolli. Samamoodi kontrollid audiitor ka selle enda kasutatud auditirakenduse lähtekoodi, mis andis ju ka vea tegelikult valimistel. Ja see viga oli selle auditirakenduse enda tarkvara vea tõttu. Aga jah, et see küsimus, mis nagu nihkub kuidagi paigast ära, et kui valimisteenistus hakkab rääkima, et töötlemisrakendus ju töötas, siis küsimus ei ole mitte selles, et kas see nagu töötlemisrakendus põhimõtteliselt paistab tegevat, mida ta teeb, vaid et kas valimisteenistus ise muutis seda. Et kui on juttu pahavarast, siis antud juhul see pahavara on see Koitmäe ise, mitte mingisugune väljaspoolt tulev mingisugune pahavara, mida keegi kuskile sokutab, mida tuleb pidurdada, vaid Koitmäe peab tõendama, et ta ise ei muutnud valimistulemust. Ja seda ta ei taha tunnistada, et ta peab seda tõendama. Ja see on tõesti see suur probleem selle e-hääletuse puhul. Aga kes seda üldse kontrollib, ütleme, normaalsete valimiste puhul, pabervalimiste puhul on vaatlejad, kes kõiki protseduure ja protokolle saavad kontrollida, valijate nimekirju saavad kontrollida, komisjonide lugemisprotseduure ja lugemistulemusi, võrrelda sedelitega nii edasi, e-valimised on absoluutselt teistmoodi käivad, et seal peaks saama kontrollida teisi asju, neid samasid programme ja protokolle ja nii edasi, aga praegu me oleme olukorras, kus seda ei kontrolli ei vaatlejad ega audiitor, see kõik on valimisteenistus või valimiskomisjoni peal ja lisaks sellele siis taustal istub Riigi Infosüsteemide Amet ehk RIA, kes on selle programmi tegelik omanik ja kelle serverites kõik tegelikult ju toimib. Ja sinna ei pääse mitte keegi ligi, ei vaatlejad ega ei siseriiklikud vaatlejad, ei erakondade vaatlejad, ei sõltumatud vaatlejad, ei välismaised vaatlejad, keegi ei pääse ligi. Nüüd sama juttu rääkis meile ju Arne Koitmäe, et kõik on korda tehtud ja me oleme teadlikud ja me parandame ju OSCE raporti peale. OSCE raport on teinud meile erinevatel aegadel üle 20, peaaegu 30 erinevat nii-öelda soovitust, mitte ettekirjutust, nad ei saa teha ettekirjutust, aga soovitust, mida peaks muutma, ilma milleta ei ole võimalik rääkida sellest, et e-valimised on ausad ja turvalised ja vaadeldavad. Ja nendest soovitustest ei ole ju sisuliselt mitte midagi ellu viidud, mõni üksik.
ja needki on ellu viidud varasematel aastatel ja tänasel päeval ei oma võib-olla isegi nii suurt olulisust, sest et tehnika ja tehnoloogia ja programmid arenevad ja seadused on ka muutunud. Et ta samamoodi tuimalt valetab ju ka OSCE kohta. No vot, see toobki meid selle teise punkti juurde, et ütleme, et Streyeri töö siis nende puuduste või rünnete väljatoomisel, siserünnete väljatoomisel, et nende eksperimentaalne tõendamine, et on selles mõttes olnud asendamatu, sest neid samu ründeid kirjeldaski just nimelt see sama OSCE oma 2023. aasta raportis, kus ta konkreetselt seal oli allmärkuses 15 ütles, et siseründaja saab tulemusi mõjutada. Et see on nagu OSCE väide, mida siis Streyer tõendas. Ja OSCE pakutud lahendus on siis nii-öelda krüptograafiline terviklik krüptograafiline protokoll, mis võimaldaks neid puudusi tuvastada, mida siis ei ole seni veel suudetud pakkuda või teostada, või õigemini on välja kuulutatud, et see juba teostati 2017, aga siis OSCE raportid seda ei kinnita, teised rahvusvahelised vaatlejad seda ka ei kinnita, teadlased ka ei kinnita. Et see on tõesti nii-öelda valimisteenistuse eksitav väide, mis on minu meelest selline, ütleme, kontrollidega eksitamine, avalikkuse eksitamine kontrollidega, mis võiks nagu silt sellele võiks olla valimispettus. Ja nüüd Streyeri need ründed, mida siis saaks lahendada tõesti niimoodi, et me siis kirjutame need audiitorile mingeid abivahendeid, mingi programme, mida ta käivitab, et ta siis vaatab, et iga rünnet neist 37-st ei üritatud. Et see jätab ikkagi tähelepanuta, et see 37 pole lõplik arv. Nagu ei olnud 24. aastal Streyeri selles esimestes soovitustes, mida ta siis tegi koos Kristjan Düünaga, kes oli siis magistrant samas selles Tehnikaülikoolis. Et need lahendused, mida nad pakkusid, ei piisanud. Valimisteenistus võttis kasutusele uue niisuguse tööriista. Kontrollida, kas siis seal sedeleid ei tõstetud ümber või võltsitud. Aga see tööriist siis ju aastal 2025 praegu andis probleemi, sest tööriist oli vigaselt koostatud. Et iga järgmine tööriist võib olla ka vigaselt koostatud. Ja selle kohta siis OSCE toob oma selles raportis välja väga ühemõtteliselt, et hoolimata rangest kontrollist on punktis 65, et hoolimata rangest kontrollist ja riskide vähendamise meetmetest on alati olemas oht, et süsteemi osad ei pruugi korrektselt toimida. Ja et muudatused süsteemis võivad olla põhjustatud mitte ainult tahtlikust manipuleerimisest, vaid ka tundmatutest tarkvaravigadest, mis võivad tekkida uuenduste või kahjurvara kaudu. Ja teadlaste pakutud lahendus, sellele on läbiv kontroll, mis võimaldab kontrollida, kas lõpptulemus vastab valijate tahtele, isegi kui osa süsteemist ei tööta nõuete kohaselt. Ja seda ei ole tehtud ja seda ei paku ka siis Streyeri need nii-öelda tähelepanekute alusel võimalikud sisseviidavad täiendavad kontrolliprogrammid, mis siis jätavad alati lahtiseks selle, kas tegelikult see manipulatsioon ikkagi mingisuguste teiste vigade või teiste kahjurvarade, mis on natuke peenemad abil, siis ei olnud ikkagi läbi viidud. No minu meelest nii selle Streyeri uuringu põhjal kui valimiskomisjoni vahele jäänud valede põhjal kui ka Samosoni välja toodud info põhjal ja selle põhjal, mis meil on olnud vaatlejad rääkinud, kui selle põhjal, mis on olnud meie täiesti ebaadekvaatsed Riigikohtu lahendid. Ma ei hoia tagasi oma absoluutset kriitikat ja põlgust Riigikohtule, kes on lasnud kogu sellel bardakil segamatult edasi toimida. Absoluutselt ei kaitse põhiseadust ja absoluutselt ei kaitse valimiste turvalisust ja ausust. Lihtsalt laseb sellel edasi minna. Selle põhjal võib täiesti ilma igasuguse reservatsioonita öelda, et ei ole põhjust arvata, et 23. aasta Riigikogu valimised olid ausad ja näitasid meile valija tahet. Ei ole põhjust arvata, et 25. aasta kohalikud valimised olid ausad ja näitasid meile valija tahet, sest et lihtsalt see süsteem on nii auklik ja nii kergesti võltsitav ja nii-öelda valimiste korraldaja poolt võltsitav ja valimiste korraldaja ei näita üles vähematki tegelikku soovi asja parandada, vaid igal sammul näitab üles südikat soovi kinni mätsida, valetada ja seda sama süsteemi edasi käigus hoida. Et meil ei ole võimalik teeselda enam, et meie e-valimised on kuidagi päris valimised või ausad valimised. Mina teen siit lihtsa järelduse niimoodi. Nojah, seda küll, aga ma ütleksin, et see, et mängus on arvutid ja infotehnoloogias teeb asja nii keeruliseks, et lõpuks ongi inimestel raske aru saada, et kes siis valetab ja mis on võltsimine ja mis mitte. Et tegelikult ju selle sama erikomisjoni kohta siis ja selle järelduste kohta
kuigi istungit ei toimunud, siis oli ju Riigikogu infotunnis oli ka arutelu, kus siis peaminister vastas küsimustele, et kas siis ikkagi et kas oli siis probleem selle auditeerimisega või mitte ja kas siis informeeriti siis avalikkust ja audiitorid sellest, et valimisteenistus saab tulemusi muuta. Ja need vastused on siis ka sellised, et vastused on valed selle tõttu, et need paistavad lähtuvad siis sellest valimisteenistuse ekslikust teavitusest. No, ja peaminister ei suuda aru saada, mida ta räägib e-hääletusest. Siis see on ju tõsine probleem, et kui me ei suuda aru saada valimissüsteemist ja kas valimisteenistus saab midagi kontrollida või ei saa kontrollida, kas ta eksitab nende kontrollide teemal või mitte, et siis me oleme hädas selle hääletusega, sellist hääletust ei saa kasutada, millest me ei saa aru, kas see tegelikult töötab või mitte. Ma millegipärast arvan, et nad saavad siiski aru, see on neile 15 aastat järjest toonud valimisvõidu, et see ei ole, põhjus ei ole selles, et nad ei saa aru. Põhjus on selles, et nad saavad väga hästi aru. Aga saate aeg pressib peale, ma pean teiste teemadega ka edasi minema. Suur tänu sulle. Meil oli telefonil Märt Põder ausatest valimistest ja rääkis meile sellest, mis toimus e-valimiste teemalisel arutelu Riigikogu erikomisjoni ärajäänud istungil selle nädala esmaspäeval. Soovin sulle jõudu, Märt. Aitäh! Raadiosaade Räägime asjast. Nii, meil on nüüd telefoniühendus Mardiga, et selle jaoks ikkagi saaks öelda, et Räägime asjast saates on Mart ja Martin Helme. Mart ei hakanud ennast välja ajama, tervis ei ole nii hea, aga rääkida ta jaksab meiega. Tere, Mart! Ja tervitus kõigile. Nii, teemad, mida me siin oleme käsitlenud, haakuvad ka meie viimase teemaga. Me tahaksime rääkida lühidalt sellest, mis toimub Ameerikas e-valimiste või siis ka elektrooniliste valimiste pettuse paljastamisega, aga me mõne sõnaga tahame rääkida ka sellest, et kolmapäeval oli Riigikogu suures saalis 2 immigratsiooni eelnõud. Need mõlemad immigratsiooni eelnõud tegelevad Eesti hukutamisega täiesti ilma igasuguse dramatiseeringuta. Aga ma kõigepealt hüppaksin Ameerikast räägime lühemalt vast. Sellel nädalal viidi läbi, FBI viis läbi haarangu või läbiotsimise Georgias Fultoni maakonnas. Fultoni maakond on selline, kus siis ja miks nad seda tegid, et Fultoni maakond ei olnud välja andnud ei valijate nimekirja, valijate sedeleid ega ka elektroonilise valimise andmekandjaid, kuigi kohtud olid korduvalt teda kohustanud seda tegema. Fultoni maakond oli see koht, kus siis muidu oli Georgia osariik 2020. aasta presidendi valimistel ja ka senati valimistel, sealt oleks pidanud võitma vabariiklased, aga siis lõpetati valimised ära ja järsku hakkas tulema peale massiliselt Joe Bideni hääli ja 0 häält tuli kogu aeg siis Trumpile, kuni siis kogu Georgia osariigi valimistulemus pöördus Joe Bideni kasuks. Ja nüüd läbiotsimiste käigus on siis juba on tuvastatud seda, et 10 000 valimissedeleid on läbi lastud põhimõtteliselt koopia masinast, kus Bidenile ja demokraatlikele senaatoritele on hääli antud täpselt samamoodi, täpselt sama käekirjaga, täpselt samade allkirjadega. Aga mis on meie kontekstis väga oluline, et konfiskeeriti ka elektrooniliste valimiste andmekandjaid ja juba on tuvastatud, et nendel konfiskeeritud andmekandjatel on tehtud 1000 muudatusi. 1000 muudatusi, nad ei ole veel välja toonud, mis need muudatused olid, kes tegi, kuidas tegi, aga esimestel andmetel miljoneid hääli, mis Trumpile anti, kustutati lihtsalt 2020. aastal. Ehk siis massiline elektrooniline valimispettus on Ameerikas hakanud lõpuks ometi paljastuma ja see on oluline sellepärast, et ka meie kontekstis, sest et Trumpil oli pressikonverents mõned päevad tagasi, kus talt küsiti, et kas Maduro vangistamine on andnud uut infot seoses valimispettustega Ameerikas ja ta ütles, jah, on andnud. Ja eks me teame, et meiegi e-valimiste või elektrooniliste valimiste, internetivalimiste üks programmi osa on siis seotud Dominioniga või Smartmatikuga, täpsemalt Dominion on Ameerikas ja meil on Smartmatic ja Smartmatic on seotud Venezuelaga. Nii et seal hakkab kogu see riigipöörde valimisvõltsing paljastuma. No meil veel mitte, sest võimul on inimesed, Ameerikas on toimunud ikkagi võimuvahetus, need, kes valimispettust tegid 20. aastal, 24. aastal kaotasid ja võimule tulid inimesed, kes oleks pidanud ilmselt juba võitma ka 20. aastal ja nüüd nad kontrollivad neid asju. Meil kahjuks 23. aastal, 25. aastal jäid võimule suures osas need inimesed, kes
kes said kasu minu meelest sellest, et meil on e-valimised nii jaburad, nagu nad on. Ja no ega põhimõtteliselt on ju näha olnud see, missuguste trikkidega tehakse nii sealpool ookeani kui ka meil siin. Et üks viis on ju valijate hulga suurendamine. Äkitselt leitakse kuskilt, Eesti tingimustes siin 20 000. 50 000 oli 23 aastal toodi juurde valijaid. Ja, kes mingil põhjusel varem nagu valijate registris ei ole olnud ja valimistel ei ole osalenud. Aga näe nüüd osalevad usinalt ikkagi liberaalse frondi toetuseks. Et see on üks viis ja teine viis muidugi on ikkagi mingisuguse maatriksi alusel e-hääli jagada nii, et 2/3 e-hääli läheb Reformierakonnale ja tema satelliitidele ja võib-olla siis 1/3 läheb silmapetteks ka kellelegi teisele. Aga proportsioon on niivõrd erinev, et see teine ehk siis EKRE ei saagi loomulikult võita. Ja Ameerikas ei ole veel lõpuni ju ka kõiki neid asju paljastatud, aga nüüd me näeme siis, et kõik need Kapitooliumi mäsud ja mis seal olid, need Kapitooliumi mäsud olid ka muidugi süvariigi poolt inspireeritud selleks, et ehk õnnestub Trump kuidagi konksu otsa saada ja lõpuks ka trellide taha saata. No, mida nad ju proovisid. Aga ei õnnestunud. Aga eks seal oli ka ikkagi tõsimeelseid protestijaid ja mässajaid nende provokaatorite kõrval, kes samuti ütlevad nii nagu mina ütlen. Ma käin mööda Eestit ringi, me käime mööda Eestit ringi ja kui on mingid, nagu kohalikud valimised olid meil alles äsja oktoobrikuus. Kõrval on mingisugused telgid, teiste erakondade telgid, kus praktiliselt inimesed huvi ei tunne ja meie juures tunglevad inimesed. Aga valimistulemus näitab täitsa teistsugust tulemust. Et see ei ole loogiline. Ja liberaalne front saab praegu aru, nad on tegelikult ju raevus ja paanikas, et neil läheb lihtsalt parvalt ära seoses Trumpi tegevusega ja mitte ainult Trumpi tegevusega, tegelikult me näeme ju seda niisugust liberaalse frondi lagunemist ka Euroopas erinevates riikides ja nüüd nad üritavad ja meil Eestis eriti jõhkralt üritavad teha veel, mida teha annab, et oma võimu kindlustada ja mitte alternatiivseid jõude, konkreetselt siis Eesti Konservatiivset Rahvaerakonda, mitte võimule lasta ja selleks töötatakse üles siin sõnakuulelikke nii nimetatud konservatiive. Keskerakond ei ole nüüd küll meil vähimalgi määral konservatiivne erakond ja Isamaa konservatiivsus on ka selline, nagu Ameerikas öeldakse, et see rhino, et Republican in name only. Ainult nime poolest. Ja ainult nime poolest konservatiivid, et siis nii-öelda vett segada ja inimesi segadusse ajada aga muide selles osas varem või hiljem kukub kokku. Selles osas muide tuleb öelda, et valimiste meil on ju psühhooperatsioon ja infooperatsioon on ka parteide populaarsusküsitlus. Et nüüd näidatakse, et meil on kolmandaks populaarseim peaministri kandidaaks on Lavly Perling, lubage naerda, lihtsalt lubage naerda. Aga miks nii tehakse või kuidas nii tehakse? Et meil on valimistulemused, mis on olnud korduvalt ja korduvalt järsult erinevad sellest, mis on küsitlusfirmad näidanud, et ennem valimisi näitab meile 25%, siis me saame 16, eks ole. 10% on vahet. Ükski valimisküsitlus ei näidanud Reformierakonnale selliseid koguseid saadikuid, nagu 23. aasta valimistulemus lõpuks oli. Ja kohalikel valimistel saab samamoodi. Küsitlused näitavad, et EKRE-l on väga hea tulemus tulemas ja siis tuleb valimise õhtu, me ei saa Tallinnas isegi volikogusse sisse. Ja siis need küsitlusfirmad hakkavad oma valimit ja oma valimismetodoloogiat timmima, sest kõik võtavad selle hoiaku, et näed, et valimistulemus on ju see kõige täpsem pilt sellest, kuidas inimesed tahavad poliitilised eelistused on, et ju meie siis küsitlusvalim või küsitlusmetodoloogia oli midagi valesti, et me peame selle viima me peame jõudma tulemuseni, mis klapib valimistulemusega ja selle tulemuseks ongi, et ka küsitlusfirmad
moonutavad, täielikult keeravad kringliks kogu oma tulemused, need ei saa tõsiselt võtta, neid ei ole võimalik tõsiselt võtta, sest nad on viinud selle kooskõlla võltsitud valimistulemustega. Ja Ameerikas räägitakse täna täiesti üheselt sellest, et 2020. aasta valimistulemusi tuleb tagantjärgi tühistada, et sertifitseerimist ei oleks tohtinud teha, seal on teistsugune süsteem kui meil, eks ole, valimistulemuste kinnitamist ei oleks tohtinud teha, ja kogu valimistulemused tuleb tühistada. Ja mina ütlen sama, me peame jõudma 23. aasta valimistulemuste ja ka 25. aasta kohalike omavalitsuste tulemuste puhul tühistamiseni, sest need ei olnud ausad päris valimised, see oli tegelikult riigipööre, nii nagu Ameerikas. Ja ega nende küsitlustega on niimoodi, et küsitlused muidugi suunavad ka selles mõttes, et valijate meelsust. Ja kui me näeme siin, me oleme nüüd väidetavalt kukkunud 7 aasta kõige madalamale tasemele küsitlustes, siis see on ikkagi puhas manipulatsioon, sellepärast, et sellega püütakse mõjutadagi inimesi niimoodi, et teil läheb seal ikka kehvasti. Ja kuna inimesed tahavad ikka võitja poolel alati olla ja populaarse poolel olla, siis nii mõnigi ütleb, et ma seekord valin nüüd ikka, ma ikka annan oma hääle Isamaale. Et see on mitmekihiline või mitmesuunaline niisugune ühiskondlik manipulatsioon. Ja me näeme seda praegu ka mujal, me näeme seda näiteks praegu Ungaris, kus loomulikult Euroopa massiivsel toetusel, Euroopa Komisjoni ja igasuguste muude Euroopa institutsioonide massiivsel toetusel näidatakse kogu aeg Orbanile halbu küsitlustulemusi. Et Orbanil ikka läheb väga halvasti ja Orban ikka tõenäoliselt neid valimisi ei võida. Ma mäletan, et enne eelmisi valimisi oli täpselt sama jutt. Enne Ameerika valimisi oli täpselt sama jutt, Kamala võidab. Ja ei, sama oli Ungaris. Ja muidugi nii jõhkralt, kui tehti Rumeenias, kus vaieldamatult ülipopulaarne presidendikandidaat lihtsalt diskvalifitseeriti. Ilma igasuguse põhjuseta. Tegelikult ilma igasuguse põhjuseta. Lihtsalt lasti nipsu ja öeldi, et teda ei saa võimule lasta. Ja kõrvaldati. Nii hulluks meil veel ei ole läinud, aga selles suunas me muidugi liigume. Sest et nagu me siin eelmisel nädalal ka selle Humala ja Pruunsilla kohtuasja puhul nägime, et täiesti konstrueeritud. Aga mis on sellega seoses? Sellega seoses küsitlusfirmade juurde tagasi tulles, Norstat pärast seda on hakanud andma täiesti teistsuguseid tulemusi Ühiskonnauuringute Instituut küsitlustes, kui ta tegi seda enne, kui Pruunsild rajalt maha võeti. Kui Pruunsild nagu hoidis seal näppu peal, et sealt tõesti tuleks võimalikult adekvaatsed, ausad küsitlustulemused ja pärast seda on seal hakanud loksuma sedapidi ja teistpidi. Ja ma ütlen, et see on infooperatsioon ja psühhooperatsioon, et infooperatsioonid ja psühhooperatsioonid käivad käsikäes, aga see nii-öelda see inimeste ajudesse tilgutamine, et ongi, sest nad omavahel võimendavad, et kui ütleme siis küsitlus ennem valimisi näitab kehva tulemust meile näiteks, siis on lihtsam võltsida meilt hääli ära. Kui valimistulemus näitab meile kehvemat kui küsitlust, siis pärast saab öelda, et meie küsitlus ikka ei olnud nii täpne, me hakkame seda uuesti kalibreerima siin, et ta oleks tulevikus paremini vastaks valimistulemusteni, et nad üksteist võimendavad kogu aeg. Ausate valimistega sellel ei ole kõigel mingit pistmist ammu enam. Ja ma ütlen, et mis me ei jõua täna enam rääkida immigratsioonist, see on väga suur ja tähtis teema, ma arvan, räägime sellest mingis järgmises saates, sest et need eelnõud, mis meil Riigikogus olid, läksid loomulikult järgmistele lugemistele, aga see, mis praegu on Ameerikas toimumas ka nii-öelda valimiste korda tegemise kontekstis, see, mida praegu Trumpi administratsioon Minnesotas teeb, kus ju miljonite kaupa pandi valijate nimekirja juurde illegaalseid immigrante, sest et mida rohkem on sul inimesi valijate nimekirjas, seda rohkem on sul võimalik
siis sellest osariigist saada kongressi saadikuid ja seda rohkem on sul seda nii-öelda nimekirjades ruumi pettust teha. Ja see on tegelik põhjus, üks suur põhjus, miks Ameerika föderaalüksused praegu Minnesotas on sees, sest nad puhastavad seal ka valimispettust ja nad puhastavad seal korruptsiooni. Korruptsioon on ju selline, et seal immigrantidele antakse miljardeid föderaalraha, mitte osariigi raha, vaid föderaalraha erinevate föderaalprogrammide kaudu. Korruptandid võtavad osa sellest rahast endale, aga osa sellest rahast annavad tagasi ju demokraatidele, et need saaks kampaaniat teha. Et kogu seda süsteemi praegu Trump lammutab seal väga usinasti ja paralleelselt lammutab siis seda valimispettuste süsteemi ja valimispettuste üks suur komponent oli elektrooniline hääletamine. Ja siin see on see, mida me rääkisime, kui me Venezuela sellest Maduro kinnivõtmisest rääkisime. Trump kinnitas pressikonverentsile, et Maduro andis infot valimispettuste kohta ja selle abil on nad läinud siis neid 20. aasta asju läbi loputama, et need on väga suured protsessid ja minu jaoks siit Eestist vaadates kindlasti lootust andvad protsessid. No nende immigratsiooni-eelnõude kohta lihtsalt 2 sõna öelda, et see oli väga märgiline, et me olime seal Isamaaga kahekesi seda võitlust pidamas. Keskerakond, konservatiivne, eestimeelne Keskerakond passis täielikult, absoluutselt osa ei võtnud, sest et nende kalkulatsioon oli väga selge. Need inimesed, kes siia tulevad, need on kõik ju venekeelsed. Ja seal arutelu käigus loeti ka üles, kust nad tulevad. Koht number 1 Ukraina, koht number 2 Valgevene, koht number 3 Venemaa, koht number 4 Bangladesh, koht number 5 Usbekistan, koht number 6 Kõrgõzstan ja nii edasi. Absoluutne lõviosa inimesi on venekeelsed. Meie valitsus venestab sihikindlalt Eestist ja rääkides sellest, kuidas tuuakse meile sisse kõrgelt kvalifitseeritud tööjõudu, keda me ise koha peal ei ole võimelised koolitama. Olukorras, kus meil on 60 000 töötut. Et see on nii rumal jutt. Me siin rääkisime saate esimeses jupis sellest, kuidas Sutt tegeles statistika manipulatsioonidega, et tõestada, kuidas elekter on Eestis odavam kui Soomes ja täpselt samamoodi Michal tegeles statistika manipulatsiooniga, tulles sirge näoga seletama, et Eestis ongi ainult venekeelseid 10% elanikkonnast. Et nii madal pole kunagi olnud. Mis on ju absoluutses vastuolus sellega, kui iga inimene, kes tänaval käib, ei ole võimalik. Nii venekeelne ei ole Tallinn olnud nõukogude ajast saadik, kui ta praegu on. Ja mitte ainult Tallinn, vaid ka Võru või Haapsalu või Kuressaare on väga-väga venekeelseks muutunud. Et Eesti venestub meie silme all ja valitsusjuht räägib meile, kuidas pole ollagi. Mingi tohtu ei ole, nii hästi pole kunagi olnud, nii vähe venelasi pole kunagi olnud. Et see on ju absurd, aga see majanduslik pool on seal veel teistmoodi õudne. Et toimubki Eesti likvideerimine praegu tänase valitsuse poolt. Aga meil saateaeg saab otsa. Soovin sulle tervist ja jõudu, sest sa pead järgmine nädal ise seda saadet üksi tegema. Mina olen Ameerikas reisul. Võib-olla saame telefoni teel teha väikse lülituse. Nii et järgmine nädal rollid vahetuvad meil. Tervist kõigile teistele ka. Täname kõik oma vaatajaid kuulajaid, täname oma saatekülalisi ja nädala pärast jälle. Te kuulasite raadiosaadet Räägime asjast. Saate eest tasus Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. Järelkuulamine internetist uueduudised.ee